Pria ini sedang berada di belakang rumahnya. Ia menemukan telur misterius. Ia menggalinya. Ada salah satu telur yang sangat lonjong. Ia memutuskan untuk menetaskannya. Setiap hari ia memeriksa telur itu. Apakah ada kehidupan di dalamnya? Hingga waktu menetas pun tiba. Ia melihat telur itu menetas, memperlihatkan kura-kura yang sangat lucu. Tapi yang tak disangka, ternyata kura-kura itu memiliki 2 kepala. Karena kasihan, ia merawat kura-kura itu hingga dewasa. Wah, terima kasih ya orang baik yang suka kebaikan orang ini. Jangan lupa like